Дзӕуджыхъӕуы национ музейы абон уыд кадджын мадзал. Битарты Вячеслав паддзахадон хӕрзиуджытӕй схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы федералон ӕмӕ муниципалон дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзты кусджыты. Мадзалы ма архайдтой нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты хъуыддӕгты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий ӕмӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта журналисттӕн Уӕрӕсейы мыхуыры боны фӕдыл. Фӕбӕрӕг кодта, сӕ куыстӕн стыр ахадындзинад кӕй ис, уый. Ӕвӕллайгӕйӕ ахсджиагдӕр социалон фарстатӕ рухсмӕ рахӕссынц. Битарты Вячеславы номӕй фондз адӕймаджы райстой республикӕйы сӕргълӕууӕджы премитӕ. Се хсӕн не мкусӕг Абайты Ольгӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма журналисттӕн радтой ӕндӕр паддзахадон хӕрзиуджытӕ. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, мадзал ӕрвылаз кӕй аразынц. Иумӕ ныл иу хӕстӕвӕрд и, кусын нӕ хъӕуы, цӕмӕй нӕ адӕм цард хуыздӕр кӕна, ууыл. Ӕмӕ сымах руаджы дӕр республикӕйы хицауад уыцы куыст кӕны. Арӕх цы фарстатӕ сӕвӕрут сымах, уыцы фарстаты руаджы хӕст ӕрцӕуынц хъуыддӕгтӕ, кӕцытӕ йӕ нӕрхъуыдыйӕ, йе та нӕзонгӕ иуфарс баззайынц. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дарддӕр сын иумӕ кусӕм ӕмӕ бонӕй-бонмӕ нӕ адӕм цард хуыздӕр кӕна еу. Кӕддӕриддӕр мыхуыры фӕрӕзты чидӕриддӕр кусы, уыдонӕн сӕ сӕйраг нысан уыдзӕнис дзыллӕтӕм раст ныхас хӕццӕ кӕнын, цӕмӕй йӕ хъомыс къаддӕр ма кӕна, цӕмӕй ӕцӕг хӕзнатӕ ӕмӕ мӕнг хӕзнаты хсӕн адӕмӕн сӕ бон хицӕндзинӕдтӕ раиртасын уа. Мӕ ёсы архайдӕн нын аргъ скодтой, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ӕхсызгон нын у.